Modi hung ding ni a inthawka ruo sur, vawisun Pathienni chengin ruo la sur a, tuhin ruo chu chat ta a. Hi thupui a len zie hi ka nei le. He leads me beside, he restores my soul. Ka ila. He restores my soul. Ka ila. Ka thlarau a beng him hlak. Ka thlarau a beng him hlak. He restores my soul. Li ni. In tieng ka hung lut tina ni hi. In hai chim tawl. Lien tak a nih, lien tak. Nakie hin balcony a inthawkin hei zuk en a. Balcony a inthawkin hmasa khawma ka hung lak a. Balcony naw tieng deu. Hi tieng. Hmun dang tieng a inthawkin. Angle dang tieng a inthawkin hung lang. A va par de. Line chu chi ruin chin la chu. Nga ten tam e, len deng a ding chi tak chu. Lai tak. Hung khu sap sap, hung lang dar dar ta. Nga te si. Sai ket ti. Ni ta ki ba. Balcony hung ni nga hana. Hung le ne. Hmun danga um hai. Hi thupui la hmu ngai naw hai. Lo en ding. Ni hni. Ni thum ang. Ruo sur ta. Ni, ni chu ta ni le ne. Vawisun ni ai mei ser si ta fe tum kan na. Ruo sur nasa le vawisun. Kan la fe thei naw ni. Thar thar tieng vel le. Fe naw ning ngaituo ning. Kam hnai ka chu fe a. Chui chu si. A si ṭha e. Kat zui zui khawp el. Nga te sin tam e. Dawk sap sap tur a ni lai. Khawmuol chu nang ta, a sur chu ring um ta naw deu a. Ni nang ding zan tieng hi. Hi tieng sak tieng chu chu la nim duk a. Saw tieng saw. Kan veng tieng. Mobile frame chapna tieng hin. A hung len hai hi, hung len an ka ding saw. Hmun a ka hmun a ding. Hi a hung ka. Thing lien deu len suk. Kan tleirawl lai kan hing hi. Ka ti rawiin. Tu veng tangkai han kan lo bawl hlak a. Hing hing a hung ta. A si neu. Hing ta hing. Darsiamlien. Lalnunsang, Kuk, Johnson, Lalbawi, kei. Hing hai lai chun. Kan la dam a, pathum, pathum dam chu. Darsiamlien, Kuk le Johnson chun pan an ni lo chang chang. Naupang te te. Ka sawt a um. Kan ti lei kan ngaituo. Nan la ne. Nan hiu kai ding ni sin na chu. Tleirawl lai hun chun ka hawphur chuong na. Chuong ka la hawphur na. Hawphur chu. Khaw dung kam tienga mi dit tawk e. An than factory bul laia inhluhai, an inhai a chim tawl a. Balang ei, bucket char ei. Hnuoi ka te nei te. Hi guys. Hello guys. Chu ka ring dan charin. Hi lo le na hi. An inhluhai tui lut phak ta. Fencing thei tawpin zuk siem a, ka ṭangkai naw a. Ṭangkai nan ning khan. Hi lak lo pawl min pawl a. Hi pathum ai. Hi sunga lut vong. Hi zan chu chak ta awm tak a. Pathien zara kum thara ka dam a la ni chun hieng hin chu beisei ringawm ta naw. Idea hin tukin chu an copy tang ka tih. Idea hi an lak naw na ta. Pathien le Pathien idea hin hi le hi. Ka lem ti kha chu inlak, inzawm hi chu harsa ve tawk ka ta. Hello guys. Listen to Tran, Amos, Esther. Ni, listen to ma ano lalbi hi. Tulai na rok din ka thei ma. Ui ha. Te khom hi a thar a hung. Hmasaka khom upload nek khan a lem nin ka hriet. Dai khom chim var var ka inti. Hnawmtinphur YouTube channel-a ding zuk la ngai de. Fel thei taluo. Nangma ma ding ni. Hnawmtinphur YouTube channel. Hnawmtinphur ei tina san chu ieng dang ni lo maw. Video contribution nuom nuom a thaw thei. A ṭha a sie. Focus bik um lo. An lang lang post tawp. Nel. Upload tawp. Ang chi ka. Vawisuna mi ang focus taluo um naw. Tui len zie. Nel chu ken zel an. Hi vaipu hawa nghakuoi a maksan ni awm tak a nih. Tui len an chim. Len e. Tuva tuma mi tui len hi, tu tuma tui len chu mi len pawl tak a nih. Tui khat hi. Lawm lawm hin chu. Len tak ngai naw. Khawmuol chu kin ang pei. Ang chun a. A sur sap chun chu chu. Ngaituo um hleng kan ti. In hnuoia in hnuoi le khan. Ta naw ding am a nei te le hung sur nawk a, tui ṭhapui chu lien nawk tang a ti na ti le chu. Pangngai an tak naw ni. Hi lai khan thuk a nih. A khawl kha i ti tam, a chi chi chu a ṭha kha ni. La Hrangpui zuk dawmpui inla.